Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para guru ngaji, para ustad, sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, bân sè terhormat Bapak Kepala Desa, hadirin hadirat, wali murid, wali santrè sè dhân kaulâ hormatè. Alhamdulillah, sèyang ka'dinto kaulâ ajunan bisa alèngghi dâlem rangka haflatul imtihan Pondok Pesantren Mambaul Ulum. Moghâ-moghâ ilmu sè èkaollè potra-potrèna para ajunan dhâddhiyâ ilmu sè barokah bân manfaat. Amin, Allahumma amin. Dhisa ka'dinto kalabân bâdâna pasantrèn, kaulâ yakin kor pasantrèn nèka parètan dipelihara bân masyarakat, maka dhisa jhughân bhâkal dhâddhi dhisa sè barokah. Bilâ ampon dhisana barokah, rejekkèna masyarakat jhughân barokah. Bilâ pon rejekkèna masyarakat nèka barokah, maka parètan ka'dinto sè bisa ngaterraghi ghu'-agghu' dâ' ka ajunan Allah, dâ' ka sowarghâna Allah. Hadirin hadirat sè samè molja, setiap orèng seppo mastè para tarètan terro andi' ana' dhâddhi orèng jhâjâ bân molja. Ghâmpangnga dhâddhi orèng sè sukses. Tatapè para tarètan, anapa ma' bânnya' orèng andi' ana' ta' ghellem sukses? Padahal sè èkaterro sukses. Maka reseppa lamon terro andi' ana' dhâddhi orèng sukses, dhâbuna Imam Syafi'i bâdâ empa'. Sèttong, orèng seppo kodhu bersè atè. Nomer duwâ', sè èdhâ'âr para tarètan ana' bâlâjhâr aghâma otabâ umum samè saos dâri bhârâng sè halal. Nomer tello', du'ana orèng seppo. Nomer empa', ridhâna ghuru. Lamon pa'-empa' ka'dinto bâdâ, yakin pottrana ajunan dhâddhi orèng jhâjâ bân molja. Artèna dhâddhi orèng sukses para tarètan. Sè nyama orèng seppo bersè atè nèka ta' bâji'ân, ta' cermettan ka ana'na rèng laèn. Kan dhâng-kadhâng bâdâ, non. Mon ana'na dhibi' èalem sè lar-kellara, èngghi, Bu? Mon ana'na dhibi' èalem, mon tang ana' lara, tapè ana'na tatangghâna ècalè sè lar-kellara. Ghânèka para tarètan bisa magagal dâ' ka ana'na dhibi'. Anapa? Lisanul mahal afsahu min lisanil maqal. Bhântana tèngka nèka lebbi pasè ètèmbhâng bhântana lèsan. Maka tèngkana orèng seppo sè cermettan bâji'ân ka ana'na tatangghâ, ka'dinto abâli ka ana'na dhibi', ana'na dhibi' bhâkal ta' andi' dârâjhât. Singkatta sanèka, non. Mangkana jhâ' bâji'ân ka ana'na orèng laèn. Enga' napa orèng cermettan bâji'ân ka ana'na orèng laèn? Otabâ enga' napa orèng sè èman ka ana'na orèng laèn? Sampèyan mon ana' terro dhâddhi rèng jhâjâ bân molja, ana'na tatangghâna kèmanè, non. Èngghi, Bu, ghi? Kan bâdâ kadhâng. Bâdâ na'-kana' bâjâna ngajhi ta' ngajhi, Pak. Nèka conto kènè'. "Cong, ngajhi, Cong, ngajhi, Cong." Bâ' andi' eppa', andi' embu', san matè ta' kèra ta' èngajhiyaghi. Ana'na tatangghâna tao ngajhi kabbhi, kèng mon ana'na dhibi' ta' tao ngajhi, Cong, eppa'na bâ'na ngampong, Cong. Ngajhi, Cong, ngajhi, Cong. Nah, nèka nyamana orèng towa bersè atè. Bâdâ para tarètan, nèka, na'-kana' ta' sakola, "Sakola, Cong, sakola, Cong. Sakola, Bing. Satèya bâjâna kodhu pènter. Jhâman budhu lambâ' jârèya, Bing. Sakola." Lah nèka nyamana para tarètan. Bân mon ta' sakola, dhâddhi rèng ghendheng, dâ' emma'a bân. Sakola, sakola. Lha nèka nyaman para tarètan, rèng towa bersè atè. Ka'ènto abâli ka ana'na dhibi'. La sè nomer duwâ', dhâ'ârân non jâgâ. Dhâ'ârân nèka, anapa ma' dhâ'ârân nèka soro jâgâ na'-kana' bâlâjhâr? Karna dhâ'ârân noro' andil ghâbây bâtekka ana', tè-ngatè nèka, non. Mon sè èdhâ'âr ana' bâlâjhâr nèka dhâri bhârâng halal, maka ana' ka'ènto carana mèkkèr ghu'-agghu', saamponna bisa mèkkèr, carana mèkkèr ghu'-agghu', mon ta' dâpa' ka halal ta' ambu. Sabhâligghâ, mon sè èdhâ'âr dhâri bhârâng haram, dhâbuna Imam Syafi'i, carana mèkkèr ana' nèka mon ta' dâpa' ka haram ta' ambu. Mangkana tè-ngatè urusan dhâ'ârân. Sampèyan ta' osa mengnga' bâdâ bupati, gubernur, jenderal, menteri, korang napa? Soghina ka'emma bâdâ jenderal malarat. Kan. Pènter ka'emma bâdâ jenderal budhu. Soghi, pènter, jabatan tèngghi. Pas ghi' sajân arompèyan konèng para tarètan. Napa ta' sajân ghâghâ? Jân kaulâ pilot ta' mangkan tahanan KPK para tarètan. Lha kènta. Tahanan KPK, non. Ma' bisa jhâ' rèya soghi, pènter, jabatan tèngghi. Carana mèkkèr mon ta' dâpa' ka haram ta' ambu. Jhâ' rèng dhin ra'yat sè ghudhin dhibi', iyâ karèntèl bi' KPK para tarètan. Lha kènto bahayana dhâ'ârân. Jâgâ. Ta' osa putus asa. Nomer tello', du'ana orèng seppo. Orèng sè jhâ-jhâjhâ nèka, non. Orèng sè sukses-sukses nèka. Jhâjhâ èlmona, jhâjhâ dârâjhâddhâ, jhâjhâ pangkatta. Sadhâjâ du'ana orèng seppo. Mon tadâ' du'ana orèng seppo, para tarètan, ta' kèra dhâddhi orèng jhâjhâ bân molja, ta' bisa. Sabâb dhâbuna Nabbhi, "Ridha Rabbi fi ridal walidain." Ridhâna Allah Ta'ala ghi' adhânte' ridhâna orèng seppo duwâ'. Mon orèng seppo duwâ' ta' ridha, la apa hebat dhâddhina. Sampèyan ta' sanga' mengnga' mon bâdâ rèng bânta enga' wartawan, karo, "Ko, soro bânta enga' wartawan, nyarè bherrâs sakilo ta' tao." Ta' osa mengnga' sampèyan. Anapa? Ta' ollè du'ana rèng towa. Mondhuk 17 taon para tarètan, dâpa' ka compo', sala ta' bhâjâng, ta' pasa, aotang, ta' tao nyerra. Pondhughân. Pondhughân. Sampèyan ta' osa mengnga', anapa? Ta' ollè du'ana rèng towa. Mon bâdâ pondhughân para tarètan, ta' bhâjâng, ta' pasa, aotang ta' tao nyerra, sampèyan lo'-molo' pondhughân, jhâ' ca'-ngoca'an sanèka karè ècapotolan pondhuk, yâ. Anapa para tarètan? Kèyaè tadâ' carètana kèyaè ngajhâri ta' bhâjâng. Tadâ' carètana kèyaè nèka pas ngajhâri ta' bhendher, ngajhâri otang ta' nyerra, bhunten. Kèng kaduwâ faktor, karna sè èdhâ'âr dhâri bhârâng haram, pas ta' ollè du'ana rèng towa, ka'ènto dhâddhina. Dhâddhi bânnè polana pondhuk nèka. Nèka para, sabhâligghâ sanèka orèng sè sakola omom sè andi' dârâjhât tèngghi, du'ana rèng towa. Pa' Karno para tarètan ana'na bindring. Pa' Karno nèka bânnè ana'na pajabat, ana'na bindring. Ma' bisa dhâddhi presiden. Bapa'na bân èbhuna ta' onèng sarèn malem ambu ghân sèdhâ adu'aaghi ana', ma' ta' dhâddhi presiden. Pa' Harto para tarètan ana'na lo bânyo. Pa' Harto nèka ana'na rèng tokang ngaèngè, non. Ta' rèng neng sejarah pon èokèr non bahasan sedemikian rupa. Seorang putra mantri pengairan. Boh, jhâ' mantri, non. Ècongngo' tokang ngaèngè. Ya masa lo bânyo, masa orang putra ulu-ulu banyo kan todus. Ya, seorang putra mantri pengairan. Mantri pengairan lako aèng lo bânyo pajhât lako naèng padâ kènè ghun bahasa, non. Lha kan, ma' bisa dhâddhi presiden. Bapa'na bân èbhuna molaè bubut sampè' laèr, sampè' sakola, sampè' mamangku jabatan. Apasa Sennèn Kemmès ambu ghân sèdhâ adu'aaghi ana', ma' ta' dhâddhiyâ presiden. Hadratil marhum Al-Arif Billah Ki Hasan Seppo Ginggung, nga' napa Ginggung? Sèra sè ta' onèng ka Ginggung, non? Coba. Ki Hasan Seppo pottrana sèra? Pottrana Kè Miri. Kè Miri nèka para tarètan bân Nyi Miri. Bilâ marè bhâjâng Isya nyètha' bhâta ambu sobbhu. Bânnè kèng dhâghângnga bhâta, non. Èghâbâyâ bhâreng tapa, ghâbâyâ bhâreng atangè. Ka'ènto ataonan para tarètan. Nyètha' bhâta malem nèka. Napa sè èbâca ghun istighfar? Kèng bilâ atowat, "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Dzikir polè sambi nyètha' bhâta. Bit-abidhân Nyi Miri nèka pas mèmpèn. La mèmpèn nèka mon mèmpèn tokang tapa, ta' padâ bi' mèmpèn tokang tèdung, kan. Mon tokang tèdung kan segghut mèmpè topa ap-sa'ap karowa. Karo tokang tèdung. Nyi Miri nèka, Bu, pas mèmpè ngontal bulân, Bu. Bâdâ, Bu, ibu kanto mèmpè ngontal bulân? Bâdâ? Palèng ngontal bodrek, palèng. Mèmpè ngontal bulân para tarètan, bhubhut laèr Kè Seppo Ginggung. Bâli ta' gung-nanggung, bahkan bânnè ghun kèyaè sè bâli, santrèna Kè Seppo bânnya' sè bâli para tarètan. Nèka enten, non, lan-jhâlânna dârâjhât. Orèng lambâ' nèka panèn jhâghung tatangghâna mèlo, mangkèn panèn jhâghung ma' dhâddhi tatangghâna, orèngnga ta' mèlo, jhâ' langsung èpatebbhâs neng sabâ mangkèn. Lè, ka'ènto jhughân, non, sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ, dhâbuna Syamsul A'imah Al-Albani. Dhâddhi, tang rèng towa rè duwâ' kalakowanna, sèttong ngabdi ka sang ghuru, engko' sè ngajhi, rèng towa ngabdi, pas nomer duwâ', tang rèng towa rè mon dhi'-endi' saparona èbâghi orèng, yâ, terutama ècabisaghi ka ghuru, pas èbâghi tatangghâ. Tong. La sè nomer duwâ' apa Syamsul A'imah bân ma' bisa andi' dârâjhât dhâddhi presiden bân dhâddhi imam pangarang kètab? Sè nomer duwâ' sang kalakowan dhibi'. Apa lakona bâ'ân? Tello'an. Apa? Nomer sèttong, engko' molaè bâlâjhâr sampè' ambu bâlâjhâr, sampè' ko' dhâddhi alumni, sampè' satèya rè ko' dhâddhi presiden, arèya engko' ta' tao rassana abhâjâng ta' berjemaah. Bukan, tenan. Kira-kira bâdâ nèka, nah. Molaè ghi' kana' berjemaah, molaè ajhâr bhâjâng sampè' dhâddhi presiden, ta' tao rassana ta' berjemaah sabâkto. Kira-kira bâdâ, nah. Nèka sè neggu' mik ghun atanya, sè neggu' mik ta' nga' nèka kèya, para. Abo, berjemaah. Mangkana berjemaah bisa nèngghiyaghi dârâjhât dhunnya, dârâjhât èlmo, dârâjhât pangkat, dârâjhât akhèrat, non. Sampèyan lamon terro rejhekkè, sampèyan la ta' osa ngètangè malem, mong. Ta' osa nya'-bânnya'. Pola berjemaah èpateppa' sampèyan. Pola berjemaah èlakonè mora rejhekkèna sampèyan. Karna bâdâ jhânjhina Rasulullah, nalèkana orèng nèka berjemaah, andi' bâgiyân ghâmpang rejhekkè. Napa kèya? Sè kèng dhâng-kadhâng polana ta' andi' amalan tello lempèr, para tarètan. Adhu, sè bocah amalan mora rejhekkè, bocah tagher tello lempèr. Kèng ta' tao berjemaah, yâ jhâu, non. Sampè' nèka dârâjhât tèngghi nèka, para tarètan, sampè' dhâddhi presiden karna berjemaah, can Syamsul A'imah. Tuh. Nomor dua, apa lakona bâ'ân? Engko' selalu berjemaah neng budina imam. Dhâddhi molaè berjemaah neng budina imam bâreng. Nomer tello', apa kalakona bâ'ân? Engko' nomer tello' sang kalakowan, nalèkana engko' ngajhi, engko' neng dâ'-adâ', kèng engko' ta' pernah usul mon ta' ètanya'aghi ghuru. Wah, mon na'-kana' mangkèn kan das-cerdas, jhâ' ngèdhing ghuruna coba. Kan sanèka. Èyoddhi ghuruna para tarètan. Mampu apa enjâ' ustad ngajhâr engko'? Mon ta' mampu, ta' aghuru engko'. Ècoba. Tapè Syamsul A'imah nèka ngajhâr, nèka para seppo para tarètan, ta' pernah usul mon ta' kèng ètanya'aghi. Walaupun ta' paham, paham ta' paham, ta' pernah usul mon ta' ètanya'aghi. Anapa? Tako' ghuruna sala, tako' ghuruna sala tanggap para tarètan, tako' ghuruna nèka sala predik. Obâ ong ma' ta' nganaongè ka ustad, ka pa' ghuruna polana sepèdana mapanan. Ghun sepèda jârèya ghun. Dârâjhât ghi' ta' andi'. Yâ tolos-tolos ta' andi' dârâjhât. Kènto para seppo para tarètan. Mangkana tadâ' aghâma, tadâ' umum. Urusanna santrè bân ghuru, urusanna morèd bân ghuru. Kènto para seppo, para tarètan. Dhâddhi, ridhâna ghuru sè bisa menentukan putra-putri kita. Carana para tarètan dâ' remma? Tantona diawali kalabân rukun bân kompakka semma' hubunganna orèng seppo kalabân ghuru. Nèka non. Buktèna Syamsul A'imah orèng seppona ngabulâ ka ghuruna ana'. Ana'na dhâddhi presiden. Hadratil marhum Ki Hasyim Kemino nèka mon orèng seppona nèka paanyè ollè tello pèghun, lambâ' ghi' tello pèghun, ghi' pèghun bânnè pikep. Anyè dâri Sabah sapèghun langsung èaterraghi ka Ginggung, ka ghuru. Sapèghun anu. Sapèghun èangghuy dhibi', sapèghun èdu'um ka tatangghâ. Nèka. Bi' Kè Arbina nèka. Sanèka sè terro dhâddhi Kemino. Nèka para seppo, para tarètan. Mangkèn kan na'-kana' sakola rèng seppona sè èsarè nèka kan sè gratis mangkèn. Mon ta' gratis, ta' masakola ana'. Iyâ la tadâ' bhândhâna gratis, sè sossa èlmona dhâddhina tako' gratis kèya, pas. Mon pas èlmona gratis, padâ remma para tarètan. Biayaè, sedekaè èlmo ka'dinto. Nèka. Rukun kompak, nah, para seppo, para tarètan. Dhika ènto. Pendidikan Ma'had Mambaul Ulum berdiri di tengah-tengah masyarakat. Kènto non aslina bhuto dukungan dâri lapisan masyarakat. Tetapi orèng sè adukung kènto jaminna barokah non. Jhâ' sakèngnga Pondhuk Pesantren Mambaul Ulum sobung neng ka'ènto, enga' napa pottrana masyarakat sekitar ka'ènto? Èngghi, Pa'? Rajâ manfaat, non. Rajâ manfaat. Alhamdulillah, kaulâ ghellâ' dâ' kandhâna bâbâ sobung sè kennèng corona ka'ènto. Bâdâ. Lah, lantaran pondhuk pesantren aduwâghi masyarakat. Kadhâng masyarakat ta' aromasa para tarètan. Pondhuk pesantren nèka bân arè bân malem sabbhân bâkto aduwâghi masyarakat. Allahummarzuqna ilman nafi'a. Parèngè Ghustè kaulâ masyarakat sadhâjâna parèngè èlmo sè manfaat. Ta' ghun kaangghuy dhibi'. Wa amalan mutaqabbala, amal ètarèma Ghustè, amalla kaulâ, amal tatangghâ, amalla masyarakat. Wa rizqan wasi'an, parèngè rejekkè sè halal, sè lowas, Ghustè. Kèyaè bân santrè aduwâghi masyarakat, non. Mangkana mon bâdâ patèngghi pas ta' endâ' ka pondhuk, ta' endâ' ka madrasah, jiyâ ta' endâ' ka duwâ, jiyâ. Nèka. Sabâb kèyaè mastè bân bâkto, "Allahummarzuqna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halala." Masyarakat du'aaghi rejekkèna. Rejekkè nèka bânnè ghun polana cakang, non. Duwâ polè. Rejekkè bâdâ sè andi' pènta, mon ta' mènta sèrè sè aberri'â. Cakang èandellaghi, bânnya' orèng cakang ta' soghi. Èngghi, Bu? Sampèyan tèghâr ta' abhâjâng, tèghâr ta' abhâjâng, polana tako' ta' soghi. Rèng cakang bâdâ sè soghi, bâdâ rèng cakang ta' ghellem soghi, bâdâ, yu. Mon pajhât cakang ka soghi, torè mangkèn dhing-bhândhingan. Kolina sellip bi' sè andi' sellip ka'emma cakang, yu. Woh, kolin tako' ta' ambu sakalè saarè, bhenteng tako' ta' rajâ bâjârânna. Jârâghâna saarè tèdung du kalè, bân-abân lagghu marè ngakan tèdung, marè dhuhur ngakan, kemma soghi jârâghâna bi' panglakon. Nah, rejekkè bhunten, non. Allah berri' rejekkè ta' mèlè orèng, mon Allah Ta'ala berri' rejekkè mèlè orèng, para tarètan. Sè ghâghâ jhâng rajâ, sèra kolè' konèng soghi. Nè'-kènè' celleng malarat, iyâ engko' palang kadhâ'. Sella nè'-kènè' celleng. Allah Ta'ala pabherri' rejekkè mèlè orèng, non mèlè orèng sè alèm, sè pènter soghi kabbhi, sè bhudhu malarat kakabbhi. Tapè jhâjhâl kanyataanna abâsaghi tatangghâna sampèyan. Bânnya' tatangghâna sampèyan bhudhu kèng nya' sapèna, Bu. Sè pènter nya' otang. Ayo, kamma. Mangkana rejekkè wa rizqan wasi'an halalan. Parèngè rejekkè, Ghustè, sè lowas, sè halal, Ghustè. Pondhuk adu'aaghi masyarakat. Coba. Kadhâng masyarakat ta' aromasa jhâ' èdu'aaghi. Aromasa ta' aromasa, kèyaè pagghun adu'aaghi ommat. Kènto para seppo, para tarètan. Rajhekkè lowas nèka bi' soghi ta' padâ, sampèyan jhâ' mènta'an soghi, Bu, lowas. Mon soghi nè bânnya' sabâna, bânnya' sapèna, bânnya' pèssè, kadhâng-kadhâng ta' bisa nè'matè rajhekkèna karo soghi. Kan bânnya' non, tè. Sabâna 20 hektar, sapè ghu ta' ngaghâ', kèng orèng ta' ngennèng dhâ'âr sè potè. Ta' kala ka panglakon dhâ' karèn sè potè jârèya. Bânnya' motor ghu ta' ngaghâ', kèng orèng ta' ngennèng nompa' motor. Ta' rèng kala ka sopirna. È compo' bâdâ nga' nèka. Ho, motor 20 bighi' para tarètan, motor dinas napa sè ta' andi'â? Kèng orèng bilâ nompa' motor pas geblak, nompa' motor geblak. Can dokter, sampè' ka dokter Bandung sè nemmo panyakèt nèka. "Oh, Bapak tidak boleh naik kendaraan bermesin." "Kenapa, Pak?" "Sampèyan mon nompa' kendaraan bermesin, bilâ mesin nèka odi' bergetar, maka paru-paruna sampèyan bergetar. Bilâ paru-paruna sampèyan bergetar, pas bit-abit nyompet sampèyan kalènger," can dokter para tarètan. Dhâddhi adâ' ta' nompa' motor, motor Mercy, BMW sabârâng, sapa sè nyaman? Iyâ sopir. Lah jiyâ soghi nyaman. Tapè mon lowas laèn, non ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, tapapak bi' rajhekkè. Lah nèka nyaman lowas. "Wa rizqan wasi'an halalan." Mangkana Nabi nèka ngajhârraghi du'a, "Wa rizqan wasi'an halalan," ta' ngajhârraghi "Wa rizqan wa malan katsiran," enten. Lowas ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, tapapak bi' rajhekkè sampèyan, Bu. Lah nèka nyamanna lowas. Ngalèmbâ' ka ma' tèmor, kopina ghi' bhuru noto, mèlo nyara-nyara, yu. Ngalèmbâ' ka ma' lao', kolèk ghi' bhuru massa', jhâ' ndhâr molè, Dè', kolèk, Dè', kolèk, kun. Lowas. Ngalèmbâ' ka ma' bârâ', temmona ghudhâng garam Surya, dâ' ma' entar kon bâ'ân, Gus, adhu, ghelliyâ' ko' sè mellè roko', bâdâ bâ'ân lèjâ, kun, mai, ko' roko'an. Kan bânnya' kong-apong ka bâ'ân nèko bi' orèng. Salagghu ta' roko' sakalè ko'. Bâdâ bâ'ân lèjâ, kun. Orèng ghi' ta' dâteng bi' Allah la soro mellè Surya. Lah nèka "Wa rizqan wasi'an." Adâ'. Tapè lamon ta' èpalowas bân Allah Ta'ala, ngalèmbâ' ka ma' dâjâ marè Isya' bân ji', iyâ, Gus, dhu iyuna kè' ghighi, ji'. Nah, mon pon ngoca' sanèka, bâ' ngalèmbâ' nyamanan dhuli molè. Arapa ta' kèra nemmo bidhâng, arapa? Sè ngandel kè' ghighi. Ta' bisa. Mangka, lah nèka nyaman "Wa rizqan wasi'an." Kènten, non. Maka rajâ andhilla pondhuk nèka ka dhisa. Rajâ andhilla pendidikan nèka ka dhisa. Rajâ andhilla pendidikan nèka naghârâ para tarètan. Sementara guru-guru sè swasta nèka bânnya' ta' patè èken-rèken, padahal panèka non sè palèng rajâ ongghuna parjuwanganna. Kaulâ yakin kèyaè-kèyaè langghârân ka'dinto nèka ikhlas. Kèyaè ka'dinto nèka mon ngèmamè bâdâ sè majâr, non. Non, andi' santrè ngèmamè bâdâ sè majâr. Imam Masjid Mekka ka'rowa ngèmamè dhuhur ka'rowa pèssè ka'dinto 2 juta saarè. Sabâkto, mon ngèmamè lèma bâkto ka'rowa 12 juta. Muadzin ka'rowa 1 juta. Mon Bilal kassa' sobung Bilal, mon rèng Wahabi kan. 1 juta. Dhâddhi ka'rowa bâjârna, non. Sabulân ngèmamè dhuhur ka'rowa 60 juta. Ngèmamè asar 60 juta. Kèyaè ka'dinto ngèmamè Isya bâjâr bârâmpa? Coba imam Masjid Mekka, enga' Abdurrahman Sudes ro ta' bâjâr, ta' kèra ngèmamè jâro. Berarti mon tingkat ikhlas nèka lebbi ikhlas kèyaè-kèyaè ka'dinto bi' ustad-ustad ka'dinto nèka, para tarètan. Sabâb ustad ka'dinto bânnya' sè ta' mèlo bâjârân. Sobung sè mèlo. Lha ka'dinto para tarètan. Lha nèka ka'dinto èlmo sè barokah manfaat. "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Allah sè adhâbu neng sorat Yasin, "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Noro'a bân yâ dâ' ka orèng sè ta' pamrè, ta' pamrè pa-apa, wa hum muhtadun, jârèya sè ollè hidayah. Nèka para tarètan. Maaf, tako' mè' bâdâ dosen, para tarètan. Dosen maso' samennit, karo padâna sajjhâm, non. Mon ghuru ka'dinto maso' satengnga arè, dâ' pa-apa, dâ'. Tapè karna tingkat keikhlasanna santrè nèka bisa barokah manfaat. Lah nèka para seppo. Maka perlu pondhuk pesantren ka'dinto lembaga-lembaga dukungan masyarakat, karna lembaga ka'dinto otabâ pondhuk ampon bânnya' mensupport ka masyarakat dari segi zahir jhughân dari segi batin. Dari segi zahir, pottrana panjhennengngan bisa terampil karena berpendidikan. Mangkana parlona para tarètan kaulâ ajunan, termasuk wali santri, wali murid, rukun kompak. Kènto. Bisa pondhuk pesantren nèka bisa rajâ, tapè lamon masyarakatta rukun kalabân kompak. Kompak nèka para tarètan bisa makala bhârâng sè bânnya' mon ta' kompak. Ayatta Allah ka'dinto duwâ'. Bâdâ nyamana ayat harfiyah, bâdâ nyamana ayat kauniyah. Sè nyama ayat harfiyah Al-Qur'an. 30 juz karo para tarètan bhâghus kakabbhi, satiti' tadâ' sè cella, karo ayat harfiyah. Bâdâ nyamana ayat kauniyah ciptaan Allah sè aropa alam. Mangkèn mon mondhut conto sè bâdâ neng alam nèka non ta' osa u-jhâu tèngghi. Nyarowan saos. Nyarowan nèka, Bu, rukun kompak. Karna rukun kompak bân Allah Ta'ala, odi'na nyarowan èpabarokah. Nyarowan nèka ta' cakang ten odi'na. Palèng nyarowan nè alako ghu-lagghu beddhuk molè, dâpa' ka lèbunna, dâpa' ka lapakna, marè dhuhur jhâlân polè, asar para' maghrib polong polè. Èngghi, Bu. Bâdâ nyarowan lako dheng malemma, Bu? Bâdâ. Bâdâ nyarowan ngabbher dheng malemma? Bâdâ, Bu. Mon bâdâ ghânèka nyaman nyarowan tabâbâs nyaman. Mon bâdâ. Tapè non walaupun ta' cakang, ollè kalap-kapan, ollè maddhu, ollè budhu èpasoghi bi' Allah Ta'ala. Sala sanèka maddhuna ghi' bisa ngobatè 1000 macemma panyakèt. Coba. Anapa? Karna rukun kalabân kompak, èpabarokah bi' Allah Ta'ala. Bâdâ sè lebbi cakang bân nyarowan, sèyang malem ta' tao tèdung sakalè, alako malolo kèng bi' Allah Ta'ala ta' èpabarokah. Napa? Bilis, Bu. Ghi, Bu. Bilis. Onèng bilis? Jhâ' ghuna tanya, mon ta' tao kan soro ghâllu jhâ' bilis. Bilis nèka ta' tao rassana tèdung sèyang malem. Onèng rassana tatemmo bi' bilis tèdung mèyan? Non? Alako ros-terros, bâdâ napa sè ta' èangko' ka coromowan pon? Bâthang sèsèt, bâthang cacèng, bâthang bâlâ, èangko' kakabbhi, kèng ta' barokah ollè sataon ècongngo' pagghun coromo, tadâ' pa-apana. Arapa? Padahal la cakang sèyang malem. Bilis ta' rukun bân ta' kompak èdhâsarè kalabân rocè. Oh, mon kakompakna non bilis nèka penampilna, masyaallah. Bilis nèka mon tatemmo salaman, tatemmo salaman. Oh, tiap bisa ki bilis, yu. Jhâlân tatemmo salaman, tasalèp nyorot tako' ta' salaman. Salaman, wah, masyaallah, kompak luar biasa. Kèng sènga' mè' nemmo bâthângnga sèsèt, yâ. Sè adâ' ngèrèt, sè budi nyothok, sè bâbâ nyo'ondhu, bâdâ sè ko'-nongko' neng attas sè ghubuk. Èangko' ka coromowan tèghâr karè bhâlundhung. Kalagghuwânna sè bâri' jujur, sè ècarpak polè. Sanèka saterrossa para tarètan. Mangkana odi'na ta' barokah. Karna ta' rukun bân ta' kompak ketika bâdâ rejekkè dâri Allah. Sedheng nyarowan para tarètan, mon bâdâ jhâghung nongghul, entarè èsosol kancana. Ècellok kancana, wah, è bârâ'na bâdâ jhâghung nongghul, mèlo kabbhi, non. Pas nyarowan nèka rukun kompak, padahal nyarowan padâ andi' sengnga', padâ andi' del-andel. Ngèdhing sampèyan, Bu, bâdâ nyarowan matè sengnga' nyarowan, bâdâ? Dâri kompakka, kala andi' sengnga', tapè ta' nyengnga'an ka bhârângnga. Mon manossa jhâ' ta' nga' rèya. Tatangghân matè penthong tatangghân bâdâ sobung, Pak? Tatangghân matè patè'an tatangghân bâdâ tadâ'? Tatangghân kembung can ko' ngandung mangkana kèdhing sèhèr bâdâ tadâ'? Nèka para tarètan. Ta' bângal du adâ' du sèhèr. Orèng manossa. Mangkana odi' bânnya' ta' barokah, Pak. Dâ' Dhâddhi, mon rukun kompak, maka barokah, ana'na sampèyan bhâkal andi' rejekkè sè rajâ, jhughân andi' èlmo sè barokah. Pon, sè terakhir. Nèka conto. Hubungan santrè bân ghuru ka'dinto. Sèttong manfaat, duwâ' barokah. Nèka hubungan santrè mon semma' ka ghuru. Sèttong kadhâddhiyân, bâdâ santrè nè ngajhi ta' tamat, kan. Ekonomina tingkat rendah, orèngnga ta' ghântheng. Anapa è bâkto ka'dinto bâdâ orèng soghi andi' ana' binè' sèttong raddhin, sala pènter. Aghâbây pangomoman, sapa sè alamara sang ana', saratta coma tello'. Sèttong kodhu ghântheng, nomer duwâ' kodhu soghi, nomer tello' kodhu pènter. Korang sala sèttong ta' ètarèma bi' engko'. Bâdâ ghântheng kèng ta' andi' dhunnya, ta' ètarèma. Bâdâ andi' dhunnya pènter kèng ta' ghântheng, ta' ètarèma kèya. Akhèr tatangghâna nèka, jhâ' sakèng kantona santrè Mambaul Ulum, nah, ngajhi ta' tamat. Kèng bhuktè ka ghuru luar biasa. Nèkat, engko' lambâ' ghi' ngajhi, ro. Ghuru adhâbu, arèya can papatah Arab, "Himmatur rijal tukassirul jibal." Pangaterrona rèng lakè' bisa mabhungkar ghunong. Ghun mènta ana'na rèng soghi jiyâ sè ta' ètarèma, jhâ' mabhungkar ghunong bisa pangaterrona rèng lakè'. Bhuktèna ghunong èbuldoser ancor kabbhi ghunong. Rèng lakè'. Jhâ' ghun mènta ana'na rèng soghi. Langsung memberanikan diri. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, Cong?" "Alamar pottrana panjhennengngan." Aghellâ' bi' amèsem. "Dhu, apana sè èandellaghi jhâ' dâ' sakalè rèko." Soghi ta' soghi, dhunnya ta' andi', èlmo ta' andi', orèng ghi' ta' ghântheng. Dâ' remma, bârâs sapanjhâ. Kèng sè nolak rang-terrang nèser, para tarètan, tako' parasaan. "Iyâ, Cong, ètarèma bi' engko', Cong. Kèng saratta, Cong, rèng bâ'na ta' soghi, ta' andi' dhunnya, mas kabin ko' ta' mènta pèssè, Cong." "Mènta napa?" "Mènta kala." "Bârâmpa?" "Sakalangsè." Dimènta mas kabin kala sakalangsè. Kamma sè ollè kala sakalangsè. "Wah, èngghi, Pak, bèrès, bèrès, èngghi." Ngoca' èngghi, pas non. Ampon, aghellâ', yâ, sampèyan ta' kèra 2 taon, ta' kèra sakalangsè, jâ. Ampon. Dâpa' ka compo' nyarè kala saarè samalem. Bâtessa sabulân, bi' kaya èngghi. Saarè samalem nyarè kala ollè 10 bighi', non. Saghâmè' arè, karè 5 arè pon jhângka bâktona tèngghi. Mon neng 250 ta' dâpa' sapèrèng jâ' kala. Ah, mènta sakalangsè. Ju' toju'. Can ghuru pangaterrona rèng lakè' rè bisa mokka' ghunong. Engko' nyarè kala ma' ta' bisa. Ta' rèng bâdâ kancana ghi' ngajhi. Apa bâ'na ma' ngonḍhuwân? Ta' iyâ ko' ètarèma mènta'an rèng soghi, pamènta mas kabin kala ka engko'. Engko' sanggup, sella sanggup nyarè. Bârâmpa? Sakalangsè, mangkana ko' nyarè ollè rèng 10 bighi' saarè. Bâ, mon pagghun dâ' iyâ bâ'na iyâ ta' nemmo. Oḍi cabis ka ghuru bâ'na. Oḍi cabis. Ghuru ta' kèra ngabâlâ jâ' mon kennengnganna kala enjâ'. Ta' kèra ngabâlâ, acabis bân mènta barokah. Lha jiyâ bân pas nemmo jhâlân bân mon acabis ka ghuru. Mon nyemma' ka ghuru bân nemmo jhâlân. Oh iyâ, acabis, non. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa, Cong? Nyoprè du'a barokana ajunan. Iyâ, iyâ, iyâ la, molè bân. Èngghi. Pagghun ta' nemmo kala, non. Jâ' kèyaè ta' ngabâlâ kennengnganna kala. Ta' rèng bâdâ kancana lambâ' ghi' ngajhi polè. Apa, bân? Ta' iyâ ko' èpènta'è mas kabin kala sakalangsè dhu dimma sè ollè. Bo, ma' sang maposang. Nemmo jhâlân. Dâremma? Engko' bi' bâ'na ghi' ngajhi ro can kèyaè, iyâ. Mon bâdâ orèng matè ta' bhâjâng, aro mayyidda karobbhut kala, yâ. Iyâ, bân mon terro nyarè kala, bân terro ghâmpang. Iyâ, nyarè kobhurra rèng ta' bhâjâng, bân. Iyâ. Oh, nyarè wanon. Nyarè nga'-kènga'èn malaon nèka mon anu, mon sossa bhâjâng, mon ta' sossa ta' bhâjâng. Biar, oh, ta' patè bânnya' kalana, iyâ. Bâdâ polè yu sè dusonan. Abhâjâng, abhâjâng, pa' bhârâng ambu, yâ, ko' la abhâjâng, la apasa sabhârâng ghi' sakè'. Messè la ambu, arapa ko' duson. Yâ, oh, ta' patè bânnya' kèya. Enga' kènga'èn, enga' kènga'èn. Ta' rèng bâdâ para tarètan, bâdâ, oh, neng ngèdhing pasantrèn nèka molaè odi' sampè' matè ta' bhâjâng sakalè. Ori mon bânnya' kalan. Dhâddhi ka'ènto sè èkalè. Èkalè ghi' ta' marè kalowar, kala-kalan pon kalowar ollè sakalangsè para tarètan, karobbhut kala ongghu, dhâddhi bhendher dhâbuna kèyaè lambâ'. Rèng ta' bhâjâng karobbhut kala. Mayyit. Dhâddhi jumlana ollè du kalangsè langsung èpèkol tangar, mènta bârâmpa mon kangko' èko, bâ sombong para tarètan. Arè barokana ghuru rè ko', nyabis ka ghuru ko' pas nemmo lantaran. Assalamualaikum. Waalaikum. Apa jiyâ, Cong? Yâ, jhâ' pamolop sampèyan, Pak. Ghulâ nyarè nèka cè' malarat, èko. Ta' rèng empèyan sè mènta mas kabin kala. Nèka ghulâ lè du kalangsè. Takerjhât sè soghi, non. Takerjhât sè soghi nèka ngoca' sè soghi, "Adhu, mon ta' kèng andi' kakaramatan, kèng andi' keistimewaan, dimma sè ollè kala du kalangsè, engko' rè mènta mas kabin kalana bâng ta' dhâddhi," nèka. Ma' nemmo rè, mala sè èpènta sè kalangsè, du kalangsè. Arèya mon ta' kèng andi' keistimewaan, ta' bisa jârèya. Iyâ la, Cong, iyâ la, Cong, ètarèma, Cong, ko' tako' cèpo' tola, ko', Cong, èko. Kabin para tarètan, penasaran mattowan tèghâr samènggu, Bu. Jhâ' dimma sè ollè kala. Lho, ra, Cong, èko. Dimma bân ollè kala, Cong, ma' nemmo kala du kalangsè jhâ' ko' mènta, bo, malarat nyarè nèka ghulâ, Pak, nyarè tatangghâ nè terro ghili sèyang malem. Nyarè apa? Nyarè lakona, ca'na ghuru ka'rowa. Mayyit rèng ta' bhâjâng karobbhut kala, can, Pak. Dhâddhi ghulâ nyarè kobhurra rèng ta' bhâjâng nèka tèghâr 5 arè, Pak. Ghânèka, Pak, Pak, ècongngo' ollè du kalangsè, takerjhât sè nyama mattowa. Mangkana engko' ta' bhâjâng sakalè, ghi' ngodhi. Dè', dè', ontong ngala' manto santrè, ko', dè'. Arapa? Ko' ngala' manto santrè ontong, ko', dè'. Arapa? Dhâddhi rowa nemmo kala du kalangsè ro, can, mayyit rèng ta' bhâjâng èkarobbhut kala. Engko' bi' bân kan ta' bhâjâng sakalè. Bhâjâng, Dè', bhâjâng, Dè'. Ontong ngala' manto santrè. Dhâddhi palèng sakonè' hikmah ngala' manto santrè, para tarètan, imanna tamba. Pon, sè terakhir, nèka kisah. Orèng nèka non ibâdâna ghenna', bân ana'na jhâlân ka attas ghunong. Dâpa' ka attas ghunong, matè pas. Èsapoè sarong bân ana'na, nangès sè ana' toron ka bâbâ. Nyarè orèng. Tatemmo bi' orèng satengnga towa. "Apa, Cong, ma' masè mabingong?" "Bapa' ghulâ sobung omor neng attas ghunong nèka tengnga alas, sèra sè nolong?" "Oh, maju engko' nolongna." Berangkat. Dâpa' èsongka' ta' rèng dhâddhi cèlèng mayyit nèka. "Adhu, Cong, bapa'na bâ'na ma' tèghâr dhâddhi cèlèng neng attas bhumè, Cong, ma' ta' kadhântè'an ka kobhurân. Apa lakona eppa'na bâ'na bhâjângnga dâ' remma, Cong?" "Ghenna', bapa' nèka khusu'." "Pasana, Cong?" "Ghenna', mala pasa sunnat." "Sadhâkana bânnya', eppa' nèka lambâ'." "Hajjina, Cong?" "Li-bâliyân." "Abbo, mon ibâdâna eppa'na bâ'na la ghenna' ghi' enga' rèya, Cong. Bapa'na bâ'na rè atèna konslet, Cong." Dhâddhi bânnè mesin malolo konslet, atè bâdâ sè konslet kèya, Pak. "Anapa, Pak?" "Bapa'na bâ'na rè dengghi, Cong." "Dâ' remma?" "Mon bâdâ pesantren neng addi'na bâdâ rèng manfaataghi èlmona, ta' endâ', yâ, Cong, nyamanan polong bi' tempat, can, Cong. Ètèmbhâng bi' polong bi' pondhuk." Kan bâdâ'ân orèng sanèka. Apolong bân masjid, bi' apolong bi' kennengnganna tabbhuwân, nyamanan polong bi' kennengnganna tabbhuwân. Kan bâdâ sanèka. Ghi' bhuru karo para tarètan bâdâ orèng rajâ, orèng pusat ngèdingngaghi adzan bi' ngèdingngaghi rèng ngèjhung, nyamanan ngèdingngaghi rèng ngèjhung. Iyâ, èpaambu dhâddhi katowa para tarètan. Jhâ' rèng adzan bi' ngèjhung, nyamanan ngèdingngaghi ngèjhung, jantar. Oh, atèna eppa'na bâ'na konslet. Dâ' remma, Pa', konslet nèka, Pa'? Dâ' iyâ, Cong, eppa'na bâ'na, yâ. Amal eppa'na bâ'na ta' mendhâng, Jo. Ma' bisa, Pa'? Sabâb atèna konslet. Dâ' remma, Pa', atè konslet? Dâ' iyâ, Cong. Mon bâdâ orèng ontong, eppa'na bâ'na cermet. Mon bâdâ orèng palang, eppa'na bâ'na bhunga. Mon andi' sipat nga' nèka, non ta' mendhâng amal kalakowan. Madâ jâ' abângon, dhu abângon, ma' ta' abângon sè rèng rajâ jârèya. Padahal sè long-mapolong lèn jhâghung 9 taon, Pa'. Terro mècè' rèsan. Rajâ. Balao ngarèyèn motor, ma' ta' ngarèyèn motor, jâ' ana'na binè' lako ka Bali duwâ'ân, alako apa ma' pangghâ-pangghâ lu mon ta' nyenno' neng Bali. Masa' rèng tar ka Bali nyenno' kakabbhi, dhi. Jâ' moghun senno' lorong bârâ' ro bânnya'. Nah, rè. Can la bâdâ rèng palang. Mabârâ' ghellâ' è lorong, alèbât neng partellon tatapan, tabra' bi' sepèda. Arapa? Gingsèr sokona. Ra, ma' ta' potong sakalè. Ra, gingsèr apa jidor potong? Torèna. Dâpor matèmor katonon, ontong tatangghâ rè pèlak kabbhi ghellâ' sèrghep. Enjâ' ghun dâpor, arapa? Iyâ polana tatangghâ sèrghep. Ra ma' ètao, ma' èpatè'è, ma' ètoro', ma' lobâr bi' lai-bâlai, ma' nyengngir rèya orèng èko. Mon andi' sèpat nga' ghânèka, non, ghânèka nyaman toran rèng dengghi, amalla ta' mendhâng. Sampè' dhâddhi cèlèng neng tas lèncak. Akhèrra para tarètan, sè orèng towana ngoca', "Ayo, Cong, du'aaghi, Cong, du'aaghi." "Bhunten, Pa', ghulâ mangkèn nèka bingong. Torè sampèyan sè adu'a, ghulâ sè ngoca' amin." "Ta' bisa, yâ, Cong, mon bânnè ana'na, Cong. Ta' bisa mon bânnè ana'na. Mara bâ'na sè adu'a, engko' sè ngoca' amin." "Èngghi, Pa'." Adu'a ana' langsung mayyidda bapa'na abâli ka mayyit sè asal, berarti. Arè, Cong, du'ana ana', Cong, èngghi. Engko' rè, Cong, bânnè manossa biyasa, Cong. Engko' malaèkat langsung èlang, Mas, non. Dhâddhi ghun ngabâlâ jhâ' mon rèng dengghi san matè dhâddhi cobâ. Enga' jhâ' ghi' dengghi. Bâdâ program sanèka neng sakolaan, sala ta' nolongè para tarètan noro' mendiskreditkan. Bâdâ sè sanèka. Biyasana orèng sè ter-pènter. Mangkana panyakèt dengghi ta' tokar rèng pènter. Bilâ kènèng panyakèt dengghi, mastè pènter dengghi. Kèng san matè dhâddhi cobâ mastè pènter. Tè-ngatè nèka, mangkana dukung pondok pesantren, dukung lembaga-lembaga. Kènto para sepuh, para tarètan. Malèng matè ta' dhâddhi cobâ. Kèng empon jhâ' dhâddhiyân malèng, yu. Senno' matè ta' dhâddhi cobâ, kèng ella, yu, jhâ' dhâddhiyân senno'. Tetape mon rèng dengghi matè dhâddhi cobâ. Ta' kellar orèng laèn adu'a para tarètan mon ta' sakèng bânnè ana'na kadhâddhiyân ka'ènto ternyata malaèkat sè ngabâlâ. Engko' bânnè manossa biyasa, Cong, engko' malaèkat. Langsung èlang para tarètan. Saka'dinto korang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.